Syalom, horas ma di hita damang dainang dongan sahaporseaon di dia pe hita maringanan. Taparade ma roha dohot pingkiranta laho tumangihon hata ni Debata, i ma Minggu Judika, di ari Minggu tanggal 17 Maret 2024. Jumolo hita martangiang. Mauliate ma di Ho Tuhan na mandongani hami, boi hami marhahipason. Naeng tumangihon hataM hami ungkap roha dohot pingkirannami, asa tangkas hataM marurat marparbue di bagasan ngolunami. Marhite Jesus Kristus martangiang hami, asi rohaM saut malum ni rohaM. Amen. Di hita saluhutna hujaha ma hata ni Debata na tarsurat di Panurirang Jeremia bindu 31, mamungka sian ayat 35 sahat ro di ayat 37, songon on ma didok disi. Songon on do hata ni Jahowa, na mangalehon mata ni ari gabe panondang arian, aturan ni bulan dohot angka bintang gabe panondang borngin. Ibana manggunsang laut, gabe marhasak angka galumbangna, Jahowa Zebaot do goarna. Tung sura mansohot angka aturan i maradophon Ahu, ninna Jahowa. Mansadi ma dohot pinompar ni Israel. Unang be targoar bangso di jolongku salelenglelengna. Songon on do hata ni Jahowa. Molo tung dapot suhatan angka langit di ginjang, jala dapot dodoon angka ojahan ni tano on di toru, dohot ma Ahu mambolongkon sandok pinompar ni Israel, ala ni saluhut na binahen nasida, ninna Jahowa. I do ianggo sahatna. Di hita saluhutna na hinaholongan di bagasan goar ni Tuhanta Jesus Kristus. Marningot pangalaho ni bangso Israel naung manimbil sian adopan ni Debata, marhite na mangulahon angka hajahaton, ndang ditanda nasida dalan ni Jahowa. Digoari ma nasida angka na so marnida, lapatanna ndang tangkas be hatigoran dohot hasintongan i mangolu di tongatonga nasida. Molo taida jala tajaha di Jeremia bindu 6 ayat 9 sahat tu 21, sian na metmet sahat tu na balga luhutna masilaba. Panurirang sahat tu malim pe nunga mambahen sipaotooto. Suang songon i angka raja nunga mangulahon na so sintong, na mangusehon mudar, ndang mangalehon upa ni ulaon ni donganna, jala na holan tu laba laho rohana. Songon na digoari rupani Raja Joyakim, Jekonya, dohot Sallum. Bagas joro pe nunga diramuni nasida. Sandok nunga tung sae mardosa saluhutna. Di hita saluhutna molo tapaihutihut barita ni pangalaho ni bangso i nunga marroha mago, jala tung sange nasida mardosa. Dipatangitangi nasida do angka hata ni panurirang pargapgap, songon si Hanania, si Ahab dohot Sedekia. Dibahen i ma ro panurirang Jeremia laho mangaloha, mangurati, maniaphon dohot mangago, paulihon dohot manuan. Tarbuang do nasida tu habuangan Babel, na nirajai ni Raja Nebukadnesar, ala ni pangalaho nasida. Ndang ala ni jago ni raja Babel sasintongna umbahen na boi ditaluhon nasida. Alai uhum ni Debata do i tu bangso i, ingkon dipatunduk Babel bangso Israel. Ala ni aha? Asa mananda nasida di angka dosana dohot pangalahona. Ndang na so dilehon Tuhan i rohana tu nasida, manang gabe ditundalhon nasida. Manaili do tong Tuhan i laho paluahon nasida, asal olo nasida mulak tu Jahowa, jala manundalhon angka pangalahona na jat. Huhut porsea tu Tuhan i. Songon hata ni Tuhan i do tu si Jeremia, laho mangurati, mangaloha, mangago, maniaphon angka pangalaho dohot ulaon na jat, dung i dipauli jala disuan. Ditopa nasida asa mangolu di bagasan Tuhan i marhite angka pinsangpinsang na ro tu nasida. Di hita angka damang dainang dongan sahaporseaon, songon i ma turpukta on didok na marhuaso do Tuhan i. Boasa tadok marhuaso? Ala Ibana do na sun gogo dohot na sun badia manompa langit dohot tano on, songon na nidokna di turpuk on ayat 35. Jahowa do mangalehon mata ni ari na gabe panondang arian, aturan ni bulan dohot angka bintang gabe panondang borngin, manggunsang angka laut gabe marhasak galumbangna. Dipabotohon do tahe na guru di Debata do tano, laut, langit dohot saluhut pangisina. Tung uli do saluhutna diaturhon Tuhan i. Sonang so hariburibuan angka pangisina. Siala ni i ndang pola ganggu be nian roha ni jolma i di Tuhan i na mangatasi saluhutna. Baliksa tahe ingkon lam marsihohot tu adopanna. Diaturhon do mata ni ari laho manondangi portibi on asa boi hita mangula siulaon. Jala diaturhon do bulan dohot bintang di bornginna i patuduhon hinaulina. Asa tangkas ma parsirangan ni na holom dohot na tiur. Marhasak galumbang, Debata do na manjadihon i. Asa tarida parhasakna di jolma i. Di hita saluhutna. Songon i aturan ni mata ni ari, bulan, bintang dohot laut, ndang mansadi, laos songon i do nang asi ni roha ni Tuhan i tu bangso i. Hot do asi rohana. Ansora mansohot aturan ni mata ni ari, bulan, bintang dohot laut, ba mansadi ma nang pinompar ni Israel ro di salelenglelengna. Digombarhon do songon na manuhat langit tu ginjang jala songon ojahan ni tano tu toru. Dohot ma Tuhan i mambolongkon bangso Israel di saluhut pambahenan nasida. Songon i ma balga ni asi roha ni Tuhan i. Tung so tardodo do holongna tu jolma i, ndang tarpatulus tahe siala ni haluaon na pinatupana. Ndang tarsuhat songon ganjang ni langit tu ginjang, songon ojahan ni pat tu toru. Ndang tarsuhat i. Songon i do ndang tarsuhat asi ni roha ni Debata. Ndang mansadi asi ni roha ni Debata di tongatonga ni bangso i. Ansora tarsuhat i, ba bolong ma bangso i. Ndang dijangkon be bangso i. Bolong ma nasida sian asi roha ni Debata. Marhuaso do Tuhan i di liat portibi on. I ma na parjolo na taida di turpukta on. Marhuaso do Tuhan i di liat portibi on. Debata do na manompa dohot na mangaturhon saluhut pardalanan ni mata ni ari, bulan, bintang dohot laut. Ndang holan i tahe, saluhutna Debata do na mangaturhonsa. Tung tama do hita mangokuhon di bagasan ngolunta on, Debata do na mangatur. Ndang hita mangatur, angka amang inang. Debata do na mangatur. Ndang boi pingkiranta, ndang boi malonta, alai holan Debata do na mangatur. Marhuaso do Debata mangatur na tinompana. Holan na martangiang do hita mangido pangurupion sian Debata. Asa boi dilehon tu hita hombar tu na taparsinta. Alai lomo ni rohana do, ndang lomonta. Alani do, molo songon i hape, ingkon lam marsihohot ma hita tu adopan ni Debata. Jala so tung gabe laho rohanta. Rupani molo taida Debata na mangatur na marhuaso, gabe tadok rupani margogo do jolma on rupani, gabe takultushon jolma i di bagasan ngolunta, daong. Molo adong rupani mandok boi disahar udan, boi songon on, boi songon on, ndang toho i. Ndang toho i angka amang inang. Ai guru ni Debata do saluhutna. Ndang lomo ni roha ni jolma, lomo ni roha ni Debata do saluhutna. Molo boi pe tarsahar udan i, tangiangta do i jala martangiang hita tu Tuhan i, jala ditangihon tangiangta. Alai molo tung so boi be tarsahar udan i, dohononta do tu adopan ni Debata, mauliate ma. Mungkin i ma na dumenggan na masa di tonga-tonga ni portibi on. Na paduahon angka amang inang hita saluhutna, ndang mansadi asi roha ni Debata. Tung so mansadi do asi roha ni Debata Jahowa. Molo bagas tauhirhon di bagasan rohanta asi roha ni Tuhan i di hita jolma pardosa, ditobus dosanta pola angko-angkosa Ibana. Ndang lomo rohana mate parjahat i. So jolo ditadingkon dalanna na roa i, ndang lomo roha ni Debata. Asa dapotan hangoluan do hita angka amang inang. Diondihon do hita jolma, diparmudu-mudu di bagasan ngolunta on, diparmudu-mudu Debata, diramoti, didongani, diurupi do hita. Anggo sian pangalahonta, anggo pangarahenta, nunga tung sange. Ndang adong tarpangasahon hita, marlaok dosa do hita. Holan holong ni roha ni Tuhan i nama na tapangasahon di ngolunta. Songon ende koor i ate, adong do tabege ende koor angka amang inang, didok bagas huuhirhon holong ni roham Tuhanku, naung mangkophop ahu jolma pardosa on. Molo adong koorta songon on, on ma koor taendehon di ari Minggu on, mansai umbuk ma on tu turpuk jamitanta on. Tahamauliatehon dohot aturan ni Debata Na marlapatan hot do asi roha ni Debata. Tung so muba do i jala tung so mose di bagasan ngolunta manongtong ro di salelenglelengna. Na patoluhon, ndang hasuhatan holong ni roha ni Debata. Molo boi disuhat angka langit tu ginjang dohot haujahon ni tano tu toru, polong ma bangso i. Alai ndang hasuhatan holong ni roha ni Debata, angka amang inang. Tung mansai balga do holong ni roha ni Debata diusehon di bagasan ngolunta. Suang songon i do tu bangso i, anggo siala ni pambahenan nasida dohot ulaon nasida, ingkon tu hamagoan do nasida. Ingkon mate do nasida. Alai ndang tama dapot parbagianan di harajaon Debata sasintongna nasida. Alai ala ni saluhut denggan basa dohot asi roha ni Debata, dohot holongna na so hasuhatan i, gabe parjambar ma nasida di harajaon ni Debata. Di hita angka amang inang, angka naposo bulung saluhutna hita angka dongan sahaporseaon. Goar ni minggunta, Minggu Judika, luluhon ahu ale Jahowa. Psalmen 43 ayat 1a. Di saluhutna naung binahen ni bangso Babel tu nasida, di naung tartaban nasida, di naung diae nasida songon dia naung diparbudak nasida, ditanda nasida ma holan tu Debata do nasida mangido haluaon, keadilan. I do umbahen na Minggu Judika on, luluhon ahu ale Jahowa, berilah keadilan bagiku ya Allah. Na marlapatan, holan Debata na mangalehon keadilan, haluaon, na mangaluluhon nasida sian angka parsorion na niadopan nasida. Topik, hot do holong ni Jahowa. Tung tangkas do i ma hot holong ni Jahowa. Di na masuk hita tu Minggu Pasion, taida ma holong ni Tuhan i na mate di hau pinorsilang laho paluahon hita sian dosa. Tung mansai godang do dosa na taula, jala angka pambahenanta na so tama. Alai mulak ma hita tu Tuhan i, taulahon ma dalan lomo ni rohana. Balga do holong ni roha ni Debata. Molo tauhirhon di bagasan ngolunta angka amang inang, tung mansai balga do asi ni roha ni Debata. Tung so hasuhatan do holongna di bagasan ngolunta. Na mate Ibana di hau pinorsilang humongkop hita pardosa, i do gabe parjambar hita di hangoluan na saleleng ni lelengna di tongatonga ni portibi on. Anggo sasintongna nga boi bolongkononna angka jolma pardosa songon bangso i bolongkononna. Alai i ma pangkophopon ni Tuhan i di bagasan ngolunta. Tama do hita mandok mauliate angka amang inang di bagasan ngolunta on? Aha ma naung taula songon jolma naung pinalua ni Tuhan i hita? Nga ulak ni dia na tabaen songon jolma naung dapotan asi roha hita? Marrujiruji ma jo hita di bagasan ngolunta. Godang do hasalaan hahuranganta. Hita maradophon dongan jolma, hita maradophon Tuhan i, tung mansai bahat do angka amang inang. Alani do hita ro tu Tuhan i, ro laho mangido asi ni rohana, asa dipalua hita. Tahamauliatehon ma saluhutna denggan basa ni Debata di bagasan ngolunta. Tabereng ma, olo hita mangulahon angka na humurang, ndang taulahon patikna, ndang taulahon lomo ni rohana. Godang angka pambahenanta na humurang. Tama hona uhum hita, alai diondihon Debata do hita. Diparmudu Debata do hita. Na sun gogo do Tuhan i. Ro ma hita marsomba tu Ibana. Ro ma hita mangido tu Ibana di bagasan ngolunta on sian unduk dohot serep ni rohanta. Ro mangido pangurupion, mangido asi ni roha ni Debata di bagasan ngolunta on. Unang adong angka amang inang na pajagojagohon di bagasan ngoluna, na mandok ala ni gogona, ala ni malona, ala ni pistarna. Ndang ala ni. Alai tung saluhut do asi ni roha ni Debata na tapangasahon di bagasan ngolunta on. Hot do holong ni roha ni Debata di bagasan ngolunta. Holong ni Jahowa ndang muba ndang mose. Holan hita do na olo muba na olo mose di bagasan ngolunta on. Tadok saonnari, alai boi do asing marsogotna. Tahatahon saonnari, alai asing marsogotna. I do i umbahen na ndang hot, alai anggo Debata hot do ro di saleleng-lelengna. Holongna hot do ro di saleleng-lelengna. Tahamauliatehon ma i tu adopan ni Debata, asa dapotan las ni roha hita. Amen. Martangiang ma hita. Mauliate ma Tuhan di hataM naung hutangihon hami, marurat jala marparbue ma hataM di bagasan ngolunami, asa huhamauliatehon hami hot do holongMu ro di saleleng-lelengna, ndang mansadi di tonga-tonga ni ngolunami. Jala ndang hasuhatan asi ni rohaM di bagasan ngolunami. Mauliate ma di Ho Tuhan, urupi pargogoi ma hami. Di bagasan Jesus Kristus martangiang hami, isi rohaM, saut ma lomo ni rohaM. Amen. Horas ma di hita saluhutna. Amang inang, hita saluhutna, huboto ma isi ni jamitangkon di hita, molo tung so boi pe ni-share, ba niboto ma tu hita. Mauliate ma.